que no se acabe la noche más baila. Bienvenidos los chicos y chicas, bueno, que se Bienvenidos. vinieron también para participar por los 500.000 guaraníes. ¿Cómo le va, señorita? ¿Su nombre? Diana Vera, Dayana Vera, ¿dónde nos visitas? de la ciudad de Luque City. De Luque City, está aquí con nosotros entonces de la República de Luque, Dayana. ¿Y vos sos? Sofía Marecos, Sofía Marecos, ¿de de dónde? la ciudad de San Lorenzo. De San Lorenzo también, Sofía, entonces con nosotros. ¿Y el caballero? William Benítez, William Benítez, ¿de dónde? Asunción. De Asunción, representando entonces a Ciudad Capital. Y por este lado, ¿tu nombre? Marcelo Martínez, Marcelo Martínez, ¿de dónde? de la ciudad de Upacaraí. De Pacaraí también se vino, bueno, representante de varias ciudades, de hecho, bueno, capital y también interior del país. Rafael, ¿me recordás? William Benítez. William Benítez, Sofi y Me también... encantan las chicas. ¿Perdón? Que me gusta que hayan venido las chicas, digo. Bueno, y vamos a arrancar con ellas, ¿te parece? ¿Les parece? Vamos a ser encanta. caballerosos y arrancamos entonces. Con la imitación que vos quieras hacer, no puedes agarrar el micrófono y adelante. Vos sabés que, Carlito, sinceramente, yo por ejemplo, siempre suelo ver el programa y decía, ¿cuándo será que me va a tocar, tipo, para que yo pueda más o menos Mostrar tu mostrar, talento. ¿verdad? Porque anteriormente comento, ¿verdad? Que en temporada de colegio famoso, cuando nos íbamos en el colegio así en grupo de chicas, entonces yo le solía decir, por ejemplo, a las chicas, vamos pues en grupo, ¿verdad? Y pasábamos así por supongamos que pasábamos por una calle, ¿verdad? Sí. Y había el silencio así, entonces hacía el ruido. Vos caminabas con las chicas Con las chicas. Con las y de chicas en repente, grupo. bueno, tirabas un sonido Hacía un sonido, característico ¿verdad? de qué Y, tipo de animal. Por ejemplo, me sale la voz del perrito, o sea, La voz del el perrito. chillido, Sí. de repente el ladrido. ¿Y qué hacías? ¿Cómo Nada, hacías? pues. Bueno, el primero que es así el furor, el más tranquilito, es tipo el famoso. Impresionante. Ese sería el Y vos caminabas así, las chicas de repente, ¿y dónde está ese perro? Decía, ¿dónde está el perro? ¿Dónde está el perro? Yo, allá, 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 ¿verdad? Y tipo, ¿Habrán chocado al perro? Decíamos. yo le dije, ¿dónde está el perro? Y las chicas así tipo el furor, ¡ah! ¿Dónde será que está el perrito? Entonces, después, sale el segundo, el que es el ladrido. El ladrido, por ejemplo, sería el... Impresionante, impresionante. Y el que causaba furor en todo era el famoso. ¿Ves cuando los perros sí se pelean entre ellos? Sí, cuando hay un yagua salida, por ejemplo. El famoso yagua salida, ¿verdad? Sí. En ese caso, por ejemplo, sería el... Brillante, brillante. Recordame tu nombre, por favor. Diana Vera. Dayana Vera de la República de Luque. Esta Dayana, una Impresionante. personaje. Mira, y toda una historia, por cierto, así que... Y vos sabés que el que mataba, sinceramente, era el... Claro, escucha. Me parece, no es Joseca que está tirando el sonido tan característico de la En música ese que conocemos, caso. sino que es También Dayana. sale el Michi. El Michi sale, pero el Sale el Michi cuando está la del yagua salida ahí. Sí. ¿Qué dice el Michi? Claro, temeroso el Michi, obviamente. Pero el perro sí es el que mata a todo el famoso. Me encanta. Fuerte el aplauso para Dayana, entonces. Y vamos. No. ¿No se le hizo? A ver si sale. A ver. Increíble, increíble. ¡Guapa! Respeto, hoy tenemos talento y no macana en esta puerta de imitaciones y sonidos de animales. Y ahora, Sofía, te toca a vos. La vara está muy alta, ¿eh? Sí, demasiado. Por favor, adelante. Bueno. Eso es el campo. Se abrió la puerta. Espera, no le hagas reír a Sofía que estaba tan concentrada con la historia esta del Ellos campo. son Yo detrás de escuché una cámara. rana por ahí, escuché varias ranas, renacuajos, ¿verdad? Sí. Sí. Pues, ¡No le hagas reír! no, perdón. Era una foca, Paren, chicos. Dale. No me van a hacer reír. Claro, eso hermano. Por favor. Los disparos. Caballo. Hasta ahí me quedé, Carlito. Bueno, ahora, ¿eran Big Box o era... ¿Eso último qué era? Todavía no logro comprender. Ahí está.
Mentira. Bueno, gracias, Sofía. Ahí está la representante en este caso de San Lorenzo. Bueno, ahora vamos con el caballero. Bueno, vamos a ver cómo lográs hombre, que superar las en este chicas- caso a las chicas, ¿eh? ¿A qué? Algo cuenta como animal. Escuchamos con todito ya mío. Claro, claro. El pato Donald me pregunta si el pato Donald cuenta como un animal. un pato. Y el pato es un pato. En realidad que- Es un pato. Claro, es un pato, pero de Walt Pero Disney. En este escuchemos. caso es Donald, ¿ok? Bueno, escuchemos a Pato Donald entonces, representante de San Lorenzo también. Asunción, perdón. Sí, ciudad capital aquí. El Pato Donald paraguayo suena aquí. Increíble. Hola, Pato Donald. ¿Cómo estás? ¿Qué te trae por aquí, Pato Donald? ¿A qué? Vino a competir. Ah, vino a competir. Bueno, ¿y dónde están Mickey Mouse y Minnie? ¿Están qué? Yo nunca le entendí a Pato Donald, la verdad. A la gran pistola me dice, ¿verdad? ¿O no? Sí. Sí, Bueno, ¿te gustan las chicas Nati y Pati en cocina? Me encantan. Dice, bueno, me encantan. ¿Qué querrías hacer con ellas, por ejemplo? No. ¿Tomar un vaso? ¿Van a tomar un vaso? ¡Un beso! ¡Ah! ¿Quieres darle un beso? Bueno, excelente. Ahora, ¿tenés otra invitación? Un codazo. Desde el Pato Donald me sale otro tipo de animal. Por favor, dale. Desde el Pato Donald, otro tipo de animal. ¿Conoces el perro de Son como niños? La película. Veamos, dale, escuchemos. El gato en celo, eso, ¿eh? Era una mezcla y ahí... Bueno, esto está jodido, esto está difícil, pero bueno, se nos acaba el tiempo. Así que nuestro representante, ¿algo más que quieras terminar con nuestro último? Sonido de perro normal. ¿Qué pasó? Bueno, seguimos con uno más, un sonido. Genial. Bueno, también los sonidos de animales, por sobre todo, ¿eh? En este caso, Marcelo está con nosotros, por favor. Rápidamente, Marcelo, unos sonidos de animales. Sí, yo quiero decir, ¿verdad? Que, por ejemplo, viste que está en el patio, ¿verdad? Un águila, ¿verdad? Está volando. Dale, rápido, rápido. Ah, ok, vino el águila. Y Después está, apareció otro animal. sale, ¿verdad? Corvalán. Corvalán, Y, Gustavo. sí, Gustavo Corvalán. Eh, Está ahí su pollito en el patio, ¿verdad? Diciendo. Esto está muy complicado. Después Tenemos está. que hacer una pequeña pausa. Espera, Marcelo, Sí. inspirate aún más porque después de la pausa tenemos que escucharlo más. Y quédate con nosotros. Pausita y ya volvemos. Baila, que no se acabe la noche más, baila.